Reformadu sira ne'ebé mak kontinua servisu iha instituisaun públiku no privada, sei la hetan pensaun reformadu nian husi INSS. Komisáriu Komisaun Funsaun Públika ba asuntu pensaun no reforma hateten, bainhira reformadu balun kontinua servisu iha instituisaun públiku no privada, mak governu sei suspende pensaun ne'ebé reformadu sira atu simu husi INSS. Komisáriu Jorge Paiva Araújo afirma, bainhira reformadu sira kontinua servisu, mak labele simu saláriu no pensaun dala ida, tanba saláriu ne'ebé mak sira hetan kontinua kontribui ba iha seguransa sosiál. Kuandu nia bá asume fali kargu hanesan asesór ka, ou bá hanesan kontratu fali nia, entaun tenke halo fali pedidu ida bá fali iha INSS para lori suspende tiha nia saláriu ida, pensaun, ou nia be loos saláriu lae, nia pensaun mensál ida reforma nian ne'e, suspende tiha, para nia manán nafatin ida asesór nian ne'e, para kontribuisaun ne'e iha nafatin ba iha seguransa sosiál ne'e, para to'o nia hotu nia kontratu ida hanesan asesór ne'e, nia lori manán fali ida pensaun. La iha ema ida atu manán buat ne'e rua. Be, agora, ida pensaun ne'e kan, pensaun reforma ne'e kan, dehan katak atu fó ba nia, wainhira nia remata ona nia bá tuur iha uma ne'e para nia bele haree fali nia servisu hanesan iha uma ka saida ne'e, agora se nia mai kumpre nafatin iha ne'e, entaun nia tenke manán fali saláriu ne'e, entaun tenke suspende tiha ne'ebá lai. Nia atu bele institutu privadu mós nia la iha, nia tenke simu ida de'it, nia labele simu rua hotu. Ne'ebé tenke halo karta ida para lori bá iha INSS, lori suspende tiha nia saláriu ne'ebá ne'e. Nia pensaun ida reforma ne'e. Tanba nia manán ida iha instituisaun privadu mós, nia sei kontribui nafatin ba iha seguransa sosiál ne'e. Ida ne'e kona-ba kargu diplomátiku ne'e. Ida-ne'e ita, ha'u bele foti ezemplu ida, doutora Angela. Nia horibainhira atu bá embaixadora iha Brazil, se la sala. Iha Brazil. Mai iha ne'e, ne'e ita halo de'it karta ida para suspende tiha nia pensaun ne'e, direitu pensaun ida mensál iha INSS ne'e, para nia manán loos mak ida ne'ebá. Depois kuandu nia kargu ne'e hotu tiha, fila fali mai mak bele halo fali pedidu para reativa fali nia, para nia lori manán fali pensaun ne'e. Ne'e, ida seguransa sosiál ne'e, ninia lala'ok hanesan ne'e. Ne'e la'ós dehan katak tenke manán fatin rua ne'e hotu, la iha. Ne'e tenke manán ida de'it. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, daudaun ne'e funsionáriu reformadu hamutuk 1900 resin. Lamberto da Silva, GMN.